empreinte. Je m'appuierai si bien et si fort à la vie, d'une si rude étreinte et d'un tel serrement, qu'avant que la douceur du jour me soit ravie, elle s'échauffera de mon enlacement. La mer, abondamment sur le monde étalée, gardera dans la hauteur honte de son eau le goût de ma douleur qui a acre et salé, et sur les jours mouvants roule comme un bateau. Je laisserai de moi dans le pli des collines la chaleur de mes yeux qu'ils ont vu fleurir, et la cigale assise aux branches de l'épine fera crier le Christ trident de mon désir. Dans les champs printaniers, la verdure nouvelle, et le gazon touffu sur les bords des fossés, sentiront palpiter et fuir comme des ailes les ombres de mes mains qui les ont empressées. La nature qui fut ma joie et mon domaine respirera dans l'air ma persistante odeur, et sur l'abattement de la tristesse humaine, je laisserai la forme unique de mon cœur. »